Robert Rwakandari omushuganusa w'ebyobutegeki mu office ya president nagira ngo akaniko keira batezi bakaruro kuronda bebembezi abaratambuze muranga gwa government okubingo bworo mu maka. Tari umuntu okutunga umurumo mu government atene baraya cyema ndisi wana. Tari umuntu okutunda ikibanje ki atene baraya cyema ndisi wana. Tene umuntu ashime bona arazo mukicoka zo mukindi atene baraya cyema ndisi wana. Mbeni cyema ndisi wana n'umuntu mukuru munongo mukicweka otashimiye kuba nagize isibwa. Niyo kushangana nabajye katugeze se katurebe ngaha muronde omwebembezi omukureba ngo ine bigenderwa ebyapate ine bigenderwa ebya NRM. Akaruru k'abakuru b'entebe yo kubanza katebekanisiibwe kuterwa 2008 kwa mushanju 2026 ndabaza kushashara sente bari kushashara ngo batuhererwa akaruru nangwa nze kubona ako buri mwena nakwizira nka MP nana yena ngo muhereze no wakusupport nje no tara kusupport nje bona bakwije ngo na nogo yemerere nondije bona bakwije ngo benda ki nebena ngo obatwerere batomukadu kuba reba tarukwenda kushaka kuba reba mangu twaza kushashurwa sente hata bwakene batamusente wasa kuzombya ballot box esente bizibasa kuba nyinshi muri nyonanisha ba government eze sente echendeseho oburu bwa LC1 chairman bubeho rero zirasigare tuzibongere aha mushara gwabo. Abanyishengero bashaba bakuru b'entebe yo kubanza abarondwe okorra j'abantu babo. Chairman n'umuntu muhangwa hacyaro n'umuntu turi kutandikiraho twabantu enda services mu muronde no bwegendesereza. It is also good okugira ngo this time okuturi ku planning parliament na LCs to the planning. People were volunteering to read. Konka is now the clamor for leadership to get money, which is different from the calling for leadership. Abandi nibenda ngo barasinja karuru k'entebe yo kubanza okweharo kuri ebitogwa no kwenegeza bushomankusi gasha kwa Jimmy Muhumuza.